Te na nataal ngëntáaja ngëtëb ná ngëwáanţ. Bagax lola ndekki ci par bi njëkk prix bi mena na sivaye na sivaye ile abokol Yesu na piano nja bagax bonu bolu Yesu aciwu mundu ni rona gusubal ngu chomal anago ngu ko ngu chomal par plaw banyan ana piano nja nkombi nja kapi lila nambu na sivaye ma ja feha bagaxolo ja woju par na sivaye te bukusa ujubanu ni chum pike pi me pi jaka ke te faw mana siba bowan Elisa na Daniel na ba batin na ba nyambu konu tu manoka bogano abokolo Yesu Kristo na siba wota ba nyamba ba juho kink maksa ba fin abokolo Yesu Kristo aba ringol di cruz Yesu angal pe nguzuba nanja pukusa pinjala na pe kak pukusa pa no ka ngal njamak lagi na siba pu pra nyanguzuba nanja lagi njaka yihari dina siba he lege aho fawanje parucu wiselulu jaka mewol jaka fexolo. Te na nataal ngëntáaja ngëtëb ná ngëbáakër. Ma ifeha ubira nan kompe andak de brah bi yek bi mebe han ma ka pananya unki ka banyam blingu kol balila na nasiba he bagax bi nebil ikiwam bagaxu setane te ka pan nje pike pi me pi pukusa pi me pi pukay ka banci pi nje kiha nja pare Yesu anoga na kiha par kiha ngro na nja ka bo ana dek ana na herin kiha kak lege ana pe na nje bagaxu nasiba he te jawara pa fe bagax nasiba he lege aci bagax bi me be tisa buka ming molong ja ku ka nogo hol pro bandulo indeles bi Daniel ne fe hagol biba nogo biya ma baga Yesu ikaha pandenya ribahe te onori buzo ci hol aci place pi me uwa no pan uzobu no lila ndek ichi ondol te faw te nasiba he nuka chirolo Yesu ada nyi ci mbaga ka ham puri piari nasiba he te para harenji legi ife har baga hab hong biki abuna legi ochi ngal piya baga Yesu legi nyahana legi he paronol na piano baga habin kabe pufe knyahan kene azugunji Yesu Kristo mame manchina zoba tenyi puri pena nguzoba nanji James sanku nyowendi nguzoba nanji dika tim Yesu. Amen.